Cek. Man kam song leader ras pemusik, mari reh kam ku ruang persikapen gelah sibenaken kebaktinta. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Sikataken bujur man Tuhan i bas iatankenNa kita mentasi tahun si mbaru. Amin galumbang perbeben e lenga ngadi, angin percuban e tetap lenga rembus, tapi keleng ate Tuhan la erleka i bas kita nari. Tuhan setia ngarak-ngarak ras naruhken kita bengket ku tahun enda. Labo perbahan beluh ras pentarta, tapi kerina e perbahan keleng ateNa. I bas tahun enda pe lenga terpastiken kita maka perbeben e ngadi, angin percuban e lesap. Si pasti, jaman enda lalap berubah, teknologi reh majuna, keperlun manusia reh lalana, rikut-ikut me ras pengajaren si papak reh buena. I je me iarapken kita megermet make teknologi si genduari, sebab arah teknologi enda pe banci kita ibabaina papak ras nadingken Dibata. Mari ras kita ertoto. Ipuji kami ras isembah kami Kam, Tuhan, enggo beraktivitas kami bas wari si sendah enda, erpagi-pagi ciger ben wari enda, ras pe gundari paksana kami kerina anak-anakNdu pulung i bas rumahNdu enda, entis nari ibenaken kami pekan penatalayanen wari peenemken. Ngarap kami hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, gelah banci ibegiken kami kataNdu si ibagiken hambaNdu, serayanNdu pendeta kami, gelah banci kata si ipeseh hambaNdu enda banci imengerti jemaatNdu, ras banci ipakeken kami i bas kami ndalani wari-wari kami, seh banci kami menang ras Tuhan. Bujur Bapa, ibenaken kami me pekan penatalayanen wari peenemken enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 301 ayat 1 seh 3. Enggo sikap kami kerina ndengkehken kataNdu. KuasaNdu si badia nampati anakNdu. PedahNdu kap gegetku, bage pe tendingku. Penampat bas geluhku, dat kepentarenNdu. Pengasup kami kerina ndengkehken kataNdu. La tutus megikenca ajar ras pedahNdu. Kula tendingku ngadap ku Kam, o Tuhanku. KataNdu kap, o Bapa, pematang geluhku. Ajarindu, o Bapa, si nehken kataNdu. Gelah ukur ras kata sentudu pedahNdu. Belikas pe kerina arah serayanNdu. Gelah min kami kerina dat gegeh si mbaru. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, si njadiken ras si ngaturken doni ras kerina isina alu mehuli. I bas gelar AnakNa Yesus Kristus si la nelamatken doni enda ras kerina isina. I bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kiniraturen geluh man kerina anak-anak Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Metengetlah nandangi dabi-dabi perguak. Reh ia ndahi kam bagi biri-biri si melemo, tapi situhuna ukurna bagi serigala si merawa. Sipenangki puji-pujinta man Tuhan, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Nandai dirinta i lebe-lebe Dibata. Tuhan nepa kita selaku mahluk si rukur. IberekenNa kengasupen man banta, meteh apai pengajaren si papak ras pengajaren si payo. I bas pengajaren si payo me iarapkenNa kita erdalan, amin erbage pengajaren si bengket ku bas kegeluhenta. Megati pengajaren si papak ngkuasai pusuh kami. Erbual guna nehi sura-sura, nebu-nebu gelah meriah pusuh. Si jahat lalap lit bas ukur, erbahanca manggem pengajaren si payo e. Tangkas kap isi pusuh kami i bas mataNdu, Tuhan. Pengajaren si isuankenNdu langa mehuli perturahna, si erbahanca kami megati ngelabuh, ndabuh ku bas pengajaren si papak, alu meteruk ukur mindo kami pengalemi dosa i bas Kam nari. O Tuhanku, o Dibatangku, rusur aku nimbak pedahNdu, enggo meluah kerina geluhku. Labo dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu. Ras mekuah atendu aku, sasapkenna salah dosangku. Kalak si ngakuken salah ras dosana, ia ndatken pengalemi dosa. Bagi lit tersurat i bas Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Turang ras senina, meriah ukurta sebab kerina salah ras dosanta enggo ialemi Dibata. Mari dage sipuji Ia, alu ras kita nehken ende-enden pujinta. O Tuhan, reh aku ku lebendu, nembah ras ngataken bujur bandu. Aku enggo senina, sepaksana kita ngoge Kata Dibata, si jadi bagin si pemena, si jadi ogenta, ibuat i bas Masmur 119, ayat 110 seh ku bas ayat 112. Masmur 119, ayat 110 seh ku bas ayat 112. Enda siogeken secara antiponal, ayat 110 kari si dilaki ngogekensa, ayat 111 si diberu, 112 kari si dilaki ka. Iulihi kami Masmur 119 ayat 110 seh 112, siogeken enda secara antiponal man bandu kam kekelengen kami si dilaki lebe. Perentah-perentahndu tetap jadi sikerajangenku rasa lalap, e me kap si pesenangken ukurku. Seh jenda saja. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekensa i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 I bas kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa si jadi ulu kegeluhen kami ras ulu gegeh kami. Kam si tetap mbereken kengasupen man kami secara khusus. I bas wari sendah enda enggo banci idahiken kami dahin kami sada persada. Janah pe Tuhan, i bas berngi enda, iberendu denga ka kesempaten man kami kerina anak-anakndu, lako banci ikut mbuat bagin i bas kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda. Tek kami, Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia enggo erdahin i tengah-tengah kami. E maka erpengarapen pe kami man bandu, KesahNdu si Badia e ka me si tetap mpeangkaken kerna kebenaren katandu. Rengasupna kami ngangkaisa, janah rengasupna pe kami lako ndalanken katandu e i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Enda me pengarapen kami, Bapa, ngerana Kam, sebab kami anak-anakndu enggo sikap begiken katandu. Reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope denga bengket kita ku bas renungenta i bas berngi si peenemken, mari kentisik siperdiateken diskusinta i bas berngi si pelimaken. Diskusinta lit dua, si pemena katakensa bagenda. Cubaken si turiken, cubaken si turiken, kai-kai saja pemere Dibata si enggo sialoken, janah enggo nge sipakeken guna kemulian Tuhan? Ulihi kami, cubaken si turiken, kai-kai saja nge pemere Dibata si enggo sialoken, janah enggo nge sipakeken guna kemulian Tuhan? Jadi, njabap si pemena enda si tuhuna, banci sibandingken ras ogenta i bas piga-piga wari si lewat i bas kitab 1 Korinti. Maka i je ituriken Dibata arah Kesah Si Badia mbereken kengasupen si pelain-lain nandangi kerina manusia. Hanya adi siperdiateken i bas kinata kegeluhenta paksa enda, pemere Dibata si pelain-lain e banci saja secara pemeteh. I bas ngangkai sada-sada hal, la seri kerina pemetehta. E maka siperdiateken pe i bas ngerana, enda pe berbeda-beda. E maka si terusna banci ka pe i bas rende, enda pe pelain-lain enda pemere Dibata. E maka i bas mimpin, mimpin sada-sada perjumpan. E maka i bas ngajar, enda pe berbeda-beda. I bas identa pe berbeda-beda. I bas kinilitenta secara ekonomi pe berbeda-beda. Ras pe banci melala denga pemere-pemere Dibata si deban si lit i bas kita. Jadi banci sibandingken ningga min ndai adi Pustaka Si Badianta i bas kitab 1 Korinti. E maka si peduaken, Kai nge si erbahansa kita jadi kalak tutus i bas pendahinta? Kai nge si erbahansa kita jadi kalak tutus i bas pendahinta? Jadi kami i jenda membandingken ras uga tokoh Jusup i bas ogenta i bas berngi si nderbih nai. Ketutusenna i bas ndahiken dahinna mulai dari si kitikna, si meterukna pe, sebab adi sinen kegeluhen Jusup si tuhuna, ia jadi sekalak budak i bas rumah Potipar, me si erdahin ia i je. E maka si perdiateken ia sebagai sekalak yang adi narapidana si tuhuna, sebab ia i bas penjara. Tapi labo maka hal si sepele e si erbahansa la ia tutus, e maka i bas ketutusenna erkemalangen man Dibata, mahan bana tutus ia i bas ndahiken dahin si jadi tanggung jawabna, ntah pe sesuai ras porsi si lit i bas ia. Sibandingken ka pe i bas juak-juak ndai, igejapkenna lit kepercayaan Tuan i je. Jadi, i bas kepercayaan si endesken man bana, i je cidahkenna kerna ketutusenna, la atena menyalahgunakan kepercayaan si enggo ibereken man bana. Jadi, ketutusen erkemalangen man Tuhan enda erbahansa teridah arah ketutusenta i bas pendahin janah i bas tutus erdahin e, ntah pe i bas ertanggung jawab i bas ndahiken dahin e, tentu lit ulihna. Secara umum, i bas litna ketutusen e, ulih pe enda mehuli. Bagi si niarapken nge keberhasilan, dahndu ketutusen e titik awal keberhasilan ntah pe kesuksesan. Banci sinen piga-piga tokoh pe i bas tengah-tengah doni enda pe banci ninta bage, terkadang mulai dari nol, tapi erkiteken tetap ada ketutusen, lit keseriusen, e si erbahansa banci ia menjadi orang yang sukses, menjadi orang yang berhasil. Jadi kitik belinna pemere e, pendahin e, idahiken alu tutus akan mendapat hasil yang memuaskan. E maka adi sinen seterusna i jenda, turikenlah man teman-temanta biak-biak si tutus si man usihen. I bas litna ketutusen e si tuhuna, lit kap piga-piga karakter i je si sendalanen. Jadi kai e, si pertama lebe, i bas tutus ningen e secara umum itu datangnya dari dalam hati. Labo terban-ban kel e, maka pertama ndai ketutusen erkemalangen man Tuhan tentu sudah melibatkan hati. Me bage, e maka tutus ndai i jenda lit i je rehna i bas pusuh nari. Ketutusen e lit i je kinigenggengen, lit i je kesabaren, lit i je berpikir positif, ras la gampang putus asa, ras la langsung ngenen ku bas ulih atau hasil. Adi e langsung sinen, adi kitik kari ulihna, dahndu banci lanai sicidahken ketutusen. Tapi la e yang jadi prioritas atau fokus i bas ia ndahiken ketutusen e. Jadi enda piga-piga hal si isehken kami guna njabap diskusinta i bas berngi si pelimaken. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bengket kita ku bas renungen tapi khotbah i bas berngi si peenemken ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 seh ku bas ayat 31. Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 seh ku bas ayat 31. I jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda. Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari, keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Perbahan si e, erjaga-jagalah, dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi alu iluh mambur. Seh jenda saja. Mejuah-juah man banta kerina. Ya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tentu sada keriahen ukur man banta, sebab banci denga ka ipeatanken Tuhan, banci kita ikut muat bagin i bas Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda alu tema metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Metenget nandangi pengajaren si la tuhu. I bas mbenai renungen enda, ate kami nehken kuan-kuan Karo, si mungkin rusur si belasken ntah pe rusur si begi. Nina bagenda, "Kai pe si entebu, ula minter bendut, bage pe kai pe si pagit, ula kal minter utahken." Si entebu e langa tentu e madu, si pagit e langa tentu e racun. Mungkin sekali nari ulihi kami, kai pe si entebu ula minter bendut, kai pe si pagit ula minter utahken. Sebab si entebu e langa tentu e madu, ras si pagit e pe langa tentu e pegu. Ate kami ngatakensa bagenda maka kepeken i bas tengah-tengah perdalanen kegeluhenta, kerina kepeken harus sipergermetken. Kerina kita harus metenget. Sebab kinata kegeluhenta i bas paksa genduari enda, seh buena berita-berita si genduari seh man banta, si banci kataken la banci kita membatasisa. IT genduari la banci terbatasi kita. Informasi-informasi, pengajaren-pengajaren melala genduari enda beredar i tengah-tengah kegeluhenta, tapi kerina si begi kita e, kerina si idah kita e, kerina si saksiken kita e, aminna pe lit biak manusia keingintauenna si la pernah idahna ibegina e mbelin. Tapi ula kal minter aminna pe mbaru si begi, langa e jadi sada kebenaran mutlak. Langa tentu e jadi sada pengajaren si tuhu. Jadi, i bas kesempaten enda, iajuk kita i bas pekan penatalayanen erberngi si peenemken enda, gelah kita banci metenget. Gelah kita banci megermet menyikapi kerina situasi si terjadi i bas kegeluhenta i bas paksa enda. Janah Kata Dibata pe si jadi oratenta i bas telu bahan enda, e kam si isehken man banta. Engkai bage ning kami? Sebab i bas invokasionta pe i bas Matius 7 ayat 15, i je ndai siidah uga maka iajarken gelah tetap kita metenget nandangi nabi-nabi si lit. I bas konteksna bage pe i bas konteks si genduari. Nabi-nabi si perguak, nabi-nabi palsu, nabi-nabi si banci ikataken sumber pengajaren e lanai Kata Dibata, tapi uga akapna payo ras uga akap kalak si megi-megi e meriah, uga akap kalak si megi-megi e cocok, e me si iutamakenna i bas pengajaren-pengajarenna. E si iutamakenna, lanai suara Tuhan arah suara kenabian e, e ipetangkasna, tapi uga akapndu payo, uga akapndu cocok. I balik si e kerina ada motivasi tertentu untuk mendapatkan keuntungan bagi diriku. Guna ndatken, ertina kai i je? Guna ndatken kepentingen guna diriku. E maka uga akapndu payo, lanai uga akap Tuhan payo. Padahal adi ngerana kita kerna sekalak nabi, sekalak persuruhen Tuhan, berarti arusna kata Tuhan e me si ipeseh. Apakah cocok akap si mbegi-mbegi, ntah la cocok akap si mbegi-mbegi, tapi kata e harus iberitaken. Tengteng ras la tengteng paksana, adi sekalak nabi harus memang ia menyuarakan suara kenabianna, erpalasken kata Tuhan. Tapi i bas konteks invokasionta enda, melala khotbah-khotbah para nabi i bas paksa si e lanai kata Dibata. E maka i jenda alu tegas Jesus ngajarken i atas uruk, ibabaina jelma si nterem gelah metenget nandangi nabi-nabi perguak. Sebab nabi-nabi perguak e, i bas sada sisi, mpesenangken dirindu, tapi bas sisi si deban lanai ingetndu Kata Dibata, lanai dalankenndu Kata Dibata. E maka, i bas kerina pengajaren si begiken kita pe i bas paksa enda, marilah lit tetap si bahan jadi palasna, e me Kata Dibata. Si pertama si idah i jenda, metengetlah. E maka si peduaken i bas kitab Masmur pe, si idahna i jenda, maka pemasmur mpersingeti kita, maka kalak si jahat e lalap mbabai, lalap ersura-sura, gelah kita ndauh i bas Dibata nari. Genduari enda, sadar kita ntah lang, teman si ndeher ras kita sendiri pe, lingkungenta sendiri pe seakan-akan banci menempa kita guna lanai erdiate nandangi Dibata, apeka khususna i bas masa-masa Covid terakhir enda ndai, si kita ianjurken guna ngikuti kebaktian i rumah nari. Tangtangna ndai memang bagi tempa berambisi, berapi-api kita. Tapi reh dekahna enggo reh sitikna kalak si ngikuti kebaktian i rumah. Janah ka nina, "La kap kami erkesehen." E janari kap ndu reh pengajar si bage ndai. Janah reh sitikna, reh sitikna, reh sitikna. Kebaktian denga nge, mungkin lit penungkunen, i ja nari nge pengajar si banci erbahanca kita dungna enggo seakan-akan jenuh, bosan. Padahal i ja gia kita, di situasi kam memang menuntut kita untuk harus kita ibadah di rumah bersama dengan keluarga kita. Kenapa tidak kita lakukan? Janah i bas konteks si genduari enda pe, enggo ka jadi sada peluang. Enggo lit peluang untuk banci kita berkumpul bersama walaupun masih dibatasi. E maka ketika enggo siban alasan, "Aku rumah sajalah, lit denga kebiarenku," ninta ka. E dondo, ajar-ajar si perlu kita pertimbangkan situhuna. Jangan-jangan itu menjadikan kita menjadi jauh dan tidak ikut dalam kebaktian. Tapi dondo perlu ka nge enda si pergermetken, tapi kalak jahat situhuna, ia ersura-sura guna mbabai anak-anak Tuhan e, gelah ulanai ikut bage pe i bas mbegiken Kata Dibata. Jadi, melala strategi-strategi genduari enda si ipakai iblis guna menjauhkan kita dari persekutuan Tuhan, menjauhkan kita dari firman Tuhan. Melala strategi genduari enda, sadar kita ntah lang, banci kang si pergermet-germetken, bage me kira-kira. Tidak tertutup kemungkinan pasangenta sendiri, tidak tertutup kemungkinan keluarganta, tidak tertutup kemungkinan diri kita sendiri juga. Ras kita ka pe banci jadi peluang erbahanca kalak si deban lanai mediate nandangi Tuhan pe banci jadi. I bas berngi enda ipersingeti, kerina e labo payo. E maka pemasmur i jenda itegaskenna pilihenna, itetapkenna pilihenna, kami tetap ngikutken dalan Tuhan. Sebab i bas paksa ngikutken dalan Tuhan e, adi banci sikataken i jenda, kerina tindaken, perbahanen, keputusen, pilihen si bahan kita, pasti ada konsekuensinya. Kai pe si lakuken kita lit konsekuensina. Adi si ikutken Tuhan lit konsekuensina. Nilah kita i bas Tuhan, pasti ada konsekuensinya. Tapi pemasmur i bas bahan ogenta enda ndai, ia tetap milih ngikutken Tuhan, ngikutken perentah Tuhan, ndalanken undang-undang Tuhan seh ku tampuk geluhna. Kai pe si terjadi, kesetiaan e tetap icidahkenna. Setia sampai mati, nina Rasul Paulus, enda cidahkenna. Jadi enda pe tentu jadi sada evaluasi ka, perenungen man banta, bagaimanakah kesetiaan kita saat ini dan selama ini dan yang akan datang. Enda tentu jadi perenungen man banta arah Kata Dibata i bas berngi enda. Rasa disinen pe i bas ogenta ndai i jenda ipersingeti Paulus khususna nandangi pertua-pertua si lit i Epesus. Kerna tantangan-tantangan si bakal ialakenna kenca Paulus nadingken ingan e 3 tahun dekahna. Paulus ngidah maka lit peluang, lit potensi reh pengajar-pengajar si papa, si mbabai pengajaren si la tuhu. Potensi peluang si e mbelin. Jadi i jenda Rasul Paulus ngingetkenca, adi la kin kam paguh secara kinitekenndu, pasti kam terpengaruh. Adi la kin iangkaindu pengajaren si tuhu-tuhu, si sedekah enda enggo kuturiken man bandu, latih kuakap suari ras berngi kuajari kam, iluh mambur e pe labo kupersoalken, gelah kam banci ngangkai kai kin pengajaren si tuhu-tuhu e. E maka kam harus ngangkai, nggeluh i bas pengajaren si tuhu-tuhu e. Adi angkandu si tuhu, maka etehndu si la tuhu. Lang adi labo etehndu si tuhu, uga nindu banci meteh maka kai si reh e la tuhu. Enda pe penting kal genduari. Melala anggota-anggotanta terpengaruh genduari enda. Jadi penungkunen engkai maka terpengaruh? La angkaina. Langa etehna. Melala denga kal kita enda, langa seh ku bas akar-akar e, langa seh ku bas urat kiniteken e bertumbuh berkembang ningen e. Melala denga kita enda, gerejanta, anggotanta GBKP ningen, dalam tanda petik, sentabi, masih tradisi. Agama kiniteken orang tuanta. Adi orang tuanta nai Kristen, kita Kristen. Adi nai ia GBKP, kita GBKP. Tapi kita melala denga si langa mengasah sebenarnya si tuhuna uga kin kalak erkiniteken ningen e. Ras pengajaren si tuhu-tuhu keselamaten i bas Yesus Kristus ningen e, si uga kin e, melala denga ke kita langa menggali, mengembangkan, ras banci kataken, langa kin si orati kal ku je, ikut ningen ikut. Perpulungen ningen perpulungen, langa erbuah. E maka gampang denga kal ijolah-jolaiken pengajaren doni enda. I bas paksa enda ipersingeti Paulus nandangi pertua-pertua si lit di Epesus. Tantangen e pasti lit. Tentu enda pe dahinta kang pertua, aminna pe dahinta ras-ras kerina, sebab piga-piga wari si lewat kita enda kerina aron. Tapi tanggung jawab kami sebagai pendeta, tanggung jawabndu pertua, tanggung jawabndu diaken, uga kita banci membina warga gereja gelah lebih bages pengangkana kerna pengajaren si tuhu-tuhu e. Ban sieteh nge si tuhu, maka sieteh si la tuhu. Lang adi la sieteh si tuhu, lo sieteh si la tuhu, ah la tuhu. Si la tuhu ah pe banci tuhu ninta ka. Gampang kita terpengaruh adi la kin sieteh si la tuhu bage pe si tuhu. E maka i bas kesempaten enda, maka ipersingeti Paulus gelahna perpulungen enda, pertua-pertua enda pe harus ia membenahi diri. Harus kita berbenah. Harus sipekena-kena dirinta, labo banci bage-bage saja. Maka talu kari kalak ah ndai. Maka lanai bengket pengajaren kalak ah ndai. Genduari, bagi mulihken ku datas ndai, strategi cara kerja iblis e luar biasa mempengaruhi setiap orang. Medsos ning kami e lanai kita mampu untuk membatasisa. Si la pernah sibegi e, ras masuk akal ka siakap tempa-tempa i je. Oh, bagenda kepeken me. Padahal la sisadari maka kai si sehken e lanai sendalanen ras Kata Dibata. Jadi, i bas kesempaten enda me, maka kai dage si harus silakoken? Si pertama lebe gelah kerina serayan ras perpulungen menjaga hubungan pribadi dengan Tuhan, HPDT. Ada hubungan pribadi kita dengan Tuhan, kerembaken dirinta ras Dibata, erbahansa kita megegeh. Maka penungkunen, i bas sada wari, lit nge, piga menit nge, piga waktu nge kita ngelitken kiniersadanta ras Tuhan. 24 jam, tah kai deba reh man banta e, i bas si 24 jam e, asa kai dage dekahna kita mengadakan relasi kita dengan Tuhan. Adi labo lit, banci jadi gampang kita lemah, gampang kita terpengaruh. E maka diterusken si peduaken, kita harus erjaga-jaga nge metenget, ula kal sempat kendor kinitekenta ras kerembakenta man Tuhan. Tetap harus erjaga-jaga, siap-siap kita kerina. Sibandingken, i bas surat Rasul Paulus nandangi perpulungen si debanna, bahanlah Kata Dibata e jadi bentengta, e maka ketuhu-tuhun e, kinibujurun e, kiniulin e, e bahan kerina jadi senjata man banta nina. Jadi, labo maka gampang-gampang saja situhuna guna ngalaken pengajaren si la tuhu ndai. E maka seterusna adi siperdiateken pe i jenda, inget, ras ergakenlah ulih latih serayan si arah lebe si enggo erdahin guna mpeblangken Berita Si Meriah. Genduari enda dondonggo kang enda gampang, meriah siakap enda i bas erdahin e situhuna. Lit HP, adi ise perlu hubungi, tading telpon, me bage-bage, WA ras si debanna, uga akapndu. Orang tuanta, serayan-serayan Tuhan si arah lebeta, bagi Rasul Paulus ndai iluh mambur suari berngi la kupersoalken. Adi udan meder, las pe matawari la kupersoalken gelah kai, gelah Berita Si Meriah ras pengajaren si tuhu-tuhu e banci seh nandangi perpulungen. Genduari uga kin kita enda si inget nge si e kerina. Jadi enda pe perlu jadi pertimbangan man banta, e maka man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas berngi enda tema ndai metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Pengajaren si tuhu i bas tengah-tengah gereja GBKP tentu lit dasarna. Kai e si pertama e me Pustaka Si Badianta, Kata Dibata, e jadi palas pengajaren si tuhu-tuhu. Berita keselamaten i bas Yesus Kristus dingen i bas Pustaka Si Badianta enda jelas itulisken. Si peduaken i tengah-tengah gereja GBKP gelah ula kita terlalu gampang ipengaruhi pengajaren si la tuhu ras si eteh e si la tuhu, lit konfesi GBKP, pengakun iman GBKP, uga kalak mate, uga keselamaten, uga tentang tinepa Dibata, uga kerna negara enda, uga i bas pengakun iman konfesi GBKP enda jelas ituriken. E maka seharusna kerina ngawan GBKP memiliki pengakuan iman, tapi konfesi GBKP andai. Adi enggo lit andai jadi jemakenta kai pe ning kalak kita e jadi dasarta. E maka seterusna, kai deba nari si harus lit jadi jemakenta? Tata gereja ras GBKP-nta pe enda pe harus sieteh. Jadi tentu lit nge enda panduan-panduan, lit acuan-acuan si harus jelas i bas kita, gelah sieteh maka kai si berkembang e, pengajaren-pengajaren si lit e, la erbahansa kita terpengaruh. E maka i bas berngi enda, man banta kerina metenget nandangi pengajaren si la tuhu, uga kin ertina metenget i jenda? Uga kin ertina metenget? Mungkin banci siperdiateken adi asuh-asuhenta, sentabi biang. I bas si bere pangan man biang, kira-kira uga akapndu respon tah pe sikap biang e? Mis nge kap bage panna. Adi secara umum lang. Mungkin banci ka siperdiateken pe monyet. Adi siperdiateken bere kai pe man monyet, la minter ipanna e. Tapi pertama lebe itatap-tatapna. Tatapna lebe, bagem kira-kira kai si lit e. E maka kenca itatapna, ianggehna. Ianggehna lebe. E maka kenca anggehna, dilatna. E maka adi la uga pe, e maka panna. Lit prosesna. Labo kerina mis tangkap pan bendut, lang. Tapi lit tahapenna, lit prosesna. E maka tentu enda pe jadi sada pembelajaran metenget nandangi pengajaren si la tuhu ningen e. Tentu si la pernah sibegi kita e pe, si banci jadi ibereken kalak jadi panganta, ula minter kerina bendut. Bagi si pertama ndai kataken kami ndai, la kerina e madu, la kerina e membangun, tapi bas sada sisi banci kai e, banci bagi serigala berbulu domba, kepeken erbahansa kita ndabuh. Erbahansa kita kecewa, sebab kai? Karat nang kita. E maka i bas berngi enda, man banta kerina perpulungen Tuhan, gelah banci kita metenget, gelah banci kita mergermet, mari tetap sipakai, lit ban kami istilah i jenda, rumus, rusur ulihi, maka ula salah. Bagem kira-kira. Rumus, dan la kap mesera kel e. Rusur ulihi, maka ula salah. Kai si man ulih-ulihen e, kata Dibata enda yang utama dan yang terutama. E maka konfesi GBKP, e maka aturen-aturen si lit i bas tengah-tengah gerejanta. Adi kerina kita enggo make rumus ndai, rusur si ulih-ulihi maka ula salah, tentu lanai bo kita lit salah. Mari pe nina lang, ena salah. Bage kap je enggo dung ne. Jadi, lit i je sada komitmen kita untuk bisa bersama-sama memajukan GBKP, sebab lanai kita ibabai kalak papa, tapi kita bisa berjalan dalam rel yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. E maka, mari sipersada tetap kerina kinitekenta man Tuhan, em si jadi dasar si banci erbahansa kita jadi kalak megermet. Kinigermetenta e erguna man banta, erguna man jabu, erguna man gereja, erguna nandangi tinepa Dibata si deban. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Arah kataNdu ngingetken kami maka kepeken nai nari seh i bas paksa genduari enda melala pengajaren si la tuhu. I ja pengajaren e mbabai kami gelah ndauh ras Kam. Pengajaren e mbabai si tempa-tempa maba kesenangen, tapi kepeken erbahansa kami kecewa. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. Sebab i bas berngi enda ipersingetiNdu kami, gelah ula kami terpengaruh ras ieteh kami guna membedaken apai pengajaren si la tuhu ras apai pengajaren si tuhu. Tentuna lit dasar kami sebagai kalak si erkiniteken. KataNdu, Tuhan, Pustaka Si Badia, bage pe konfesi GBKP, bage pe aturen-aturen i bas tengah-tengah gereja kami, gereja GBKP. Tentuna enda pe harus ikuasai kami. Adi enggo tangkas man kami, tentu ngasup kami guna membedakan, ras mampu kami menyikapi kerinana secara bijaksana. La gampang kami ipengaruhi pengajaren-pengajaren doni enda, tapi tetap enteguh kami ras erdalan kami i bas rel si enggo itetapken Tuhan man kami. Adi kami tetap nggeluh i bas pengajaren si tuhu, tentuna kerina mbereken ulih kiniulin kemalemen ate man kami, bage pe man kalak si deban, bage pe ras tinepa-tinepandu si debanna. Sebab kiniulin si enggo iberekenndu man kami, ngasup kami njagaisa kerina alu pengajaren si tuhu e. Enda pengarapen kami, Bapa, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi rasa tubuh manusia. Sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nusur ku doni kematen, telu wari perkeluaran Dibata, Bapa si ersibar kuasa. Ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek. Jadi sada gereja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita i bas nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas, dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung kita nehken persembahenta si puji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Asa kegeras kengasupen, kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilinta, arah ras kita ertoto. Sada bagin pemereNdu i bas paksa enda, Tuhan, isehken kami, ijadiken kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu. Man kami kerina anak-anakNdu pe si enggo nehken persembahen enda, ipasu-pasuNdu kami kerina Bapa. I bas pendahin kami pe, Tuhan si masu-masusa. I bas kerina perdalanen geluh kami pe, Tuhan si masu-masusa. Gelah i bas wari-wari si reh enda, si lebih mehuli asangken si genduari pe, banci ibahan kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Terlebih-lebih daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, gelahna kerina ngawan GBKP banci metenget i bas mbegiken ras ngaloken pengajaren-pengajaren si lit i bas tengah-tengah doni enda. Sabap i bas paksa genduari enda, melala pengajaren enda si tempa-tempa mbabai erbahansa lit keragu-raguan kerna keselamaten i bas Yesus Kristus, kerna kematen, bage pe pengajaren-pengajaren si debanna. Tuhan, i bas menyikapi situasi si bagenda rupana, tentu kami harus metenget. Uga kami banci metenget, tentu kami pe harus tetap erlajar ras erlajar kerna kataNdu si i je me ituriken kerna pengajaren si tuhu-tuhu. Lanai kami menunda-nunda waktu, tapi bas paksa enda tuhu-tuhu mulai kami berbenah diri, guna banci mpekena si sedekah enda banci saja lenga kami mediate, Tuhan. Tapi adi enda ipediat kami, maka la tertutup kemungkinen pengajaren si la tuhu e banci bengket. Tapi adi kerina kami mediate ras nggit mpekena diri erlajar kami kerna kataNdu, maka i je banci turah pengangkan kami si mbaru. Bapa si ni Surga, ajari pe kami kerina Tuhan, gelah kerina ngawan GBKP enda paguh i bas dalanken Kata Dibata, subuk i bas tengah-tengah jabu, bage pe i bas sekelewet kami, sebab igejapken kami Tuhan, maka kami enda me anak-anakNdu si ijadikenNdu segambar dan serupa dengan Allah. Sentudu ras tempasNdu kami me si tuhuna ibahanNdu jadi gambarenNdu i tengah-tengah doni enda, guna mbereken kiniulin. E maka ajari pengasup kami gelah ula kami hanya ngukurken diri kami saja, tapi ngasup pe kami ngukurken kalak si deban, ngukurken sekelewet kami, sebab e me si niarapkenNdu man kami. Tentu enda kerina alu sada palas kata Tuhan erdahin i bas kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, Tuhan. Nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu ras serayanNdu kerina, si banci ikut muat bagin i bas Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda. Subuk kami si radu ras hadir i bas rumah pertotonNdu, bage pe kami si ngikutisa i bas rumah kami masing-masing. Tetap ipasu-pasuNdu kami kerina, Bapa. Tetap iberekenNdu gegeh kengasupen man kami kerina. Gelah alu gegeh ras pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari tetap ngasup kami encidahken jati diri kami, maka kami enda anak-anakNdu si tetap encidahken kesabaren, si encidahken kinigenggengen ulih Kesah Si Badia e teridah arah kami, si kerinana enda banci jadi sada kesaksin si nggeluh si erbahansa kalak si deban ngidahsa ras kedungenna pe ibuatna sada keputusen guna ikut, guna ndahi Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu, nandangi kerina kekelengen kami si i bas paksa enda iperhadapken i bas persoalen perbeben, ntah pe kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhenna, secara khusus pe si kurang kesehaten ntah pe si sangana i bas pinakiten. Tek kami, Bapa, maka i bas situasi si kuga pana pe Tuhan la pernah nadingken kami. Tapi Tuhan tetap mperdiateken kami ras seh ku bas pusuh perukuren kami pe kerina tangkas i bas Kam. E maka kai pe perbeben persoalen termasuk ras sakit pinakit i bas paksa enda, endesken kami ku bas kuasaNdu, Tuhan. Erdahin Kam arah upaya si ilakoken, arah obat-obaten si ipergunaken, enda jadi sada dalan ibahan Tuhan guna ngangkatken sakit pinakit ras mbereken pemulihen kesehaten nandangi kekelengen kami enda, ras tek kami segala cara banci ipakeken Tuhan guna mbereken solusi man kami kerinana, Tergejap man kami, Tuhan, adi kami ras Kam banci saja perbeben e labo minter bene, tapi ngasup kami, lit idat kami kepentaren si erbahansa lit jalan keluar si banci ibahan kami i bas menyelesaiken persoalan-persoalan si lit. E maka mindo kami, Bapa, i bas kerina situasi kegeluhen kami tetap endesken kami man bandu. Janah pe Bapa, dikune i bas paksa enda, lit sehi, tersehi bagi sura-sura kami erkiteken pasu-pasu Tuhan. Enda pe jadiken kerinana, Bapa, erbahansa ula kal turah kesombongen, kiniganjangen ukur, tapi arah tersehi sura-sura enda, enda pe banci jadi sada kesaksin si nggeluh si isaksiken kami nandangi kalak si deban, ras banci pe kami saling berbagi keriahen ukur e nandangi kalak si deban. Tentu ipakekenndu pasu-pasundu kami guna banci jadi saluren pasu-pasu nandangi kalak si debanna. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pertoto kami kerna pelaksanaan Pekan Penatalayanen i bas berngi si terakhir, i bas berngi si pepagi. Nandangi kemahenndu si ipercayakenndu ertugas nehken katandu pe, enda Tuhan si mperlengkapisa alu kepentaren si reh i bas Kam nari, bage pe ngawani perpulungenndu Tuhan, gelahna banci ka radu ras kami kerina lako ikut muat bagin, subuk i bas rumah pertotondu enda, bage pe i bas rumah kami masing-masing nari. Bapa, i bas berngi enda pe, kenca ujungi kami pe kari kebaktin kami enda, mulih ka pe kami kari ku bas rumah kami sekalak-sekalak. Tuhan si pejumpaken ras keluarga, dem i bas kejuah-juahen, i bas kami istirahat pe berngi enda, tetap Tuhan si masu-masu kami, berekenndu kesangapen pe man kami, janah i bas wari si pepagi ipemedakkenndu kami, dem i bas perukuren si mbaru, dem i bas gegeh ras kesehaten si mbaru. Endam pertoton pengarapen kami, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Turang ras senina, pengajaren si payo enggo lit i bas kita. Pustaka Si Badia me si nuriken pengajaren si payo man banta, ras Kesah Si Badia si mereken pengangkan ras gegeh lako ndalankensa. Kubahan ampang-ampang i bas pusuhku, e me kata Dibata. Pengajaren si la tuhu e kutundalken. Kucikep nteguh ras kudalanken pengajarenndu, o Tuhan. Turang ras senina, sipepaguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende. Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Paguhlah cikep pengajaren Tuhan, ras tetap dalanken i bas geluhndu si tep-tep wari, si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dung pekan penatalayanen kami i bas wari si peenemken enda. Ajari kami kerina, gelah banci ieteh kami pengangkan si payo kerna Dibata. Ajari kami, gelah ieteh kami Tuhan Yesus reh ku doni enda, mate i kayu persilang, mambur darehNa nelamatken kami manusia, janah ise si tek ras nggit ngaloken Tuhan Yesus, dat me keselamaten. Ertoto kami kerna Kata Dibata si enggo sehken serayanNdu pendeta kami, hambaNdu. Sampati ia Tuhan, bere gegeh man bana gelah banci ia ipakeNdu lebih bas pelayanenna, i bas ia memimpin klasis. Sampati ia Tuhan, gelah banci idahikenna dahinna, banci ilayasina kerina runggun-runggun, bage pe Berita Si Meriah teridah arah kerina pelayanenna, ras erlalana kalak si tek ras si nandai Kam. Pasu-pasu ras ia seisi jabuna kerina Tuhan, gelah malem atena i bas ia ngelayani si bagi dahin si enggo berekenNdu man ia. Bage pe kami kerina perpulungenNdu, gelah banci iangkai kami nggit kami erlajar, metedeh ate kami nandai Kam lebih, gelah banci KataNdu e jadi ampang-ampang man kami, i bas jadi pergegeh man kami, i bas nolak kerina pengajaren-pengajaren si la payo. Bapa, entisik nari sirang mulih kami i bas rumah enda nari, sampati perpulungenNdu, gelah banci seh kami ku rumah kami kerina alu dame ras mejuah-juah, ras damai sejahtera Yesus Kristus lit bas kami. Bujur Tuhan, erkiteken AnakNdu Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Ya, mari, mari, jenda kam pandita. Salam sehat kita ras panditanta. Mari, jenda kam. Ya, kam arah Moria lebe, nalami panditanta.